dia, Kevin. Un placer inmenso na tur esnan di 24 ora. E sentimento fastioso. Ruby Perez cu mi den bay den un corto conversacion na moda piapia. Kevin, si mi bisa bo, mi tin cu bisa Johnny Ventura a hiba mi biba na Republica Dominicana, no? Esey ta na aña 79. Hopi aña pasa. Anto, el a hiba mi pa un banda cu yama Los Hijos del Rey. Ora cu el a hiba mi nan, anto mi ta haya un Sergio Hernandez, Luis Manuel, Juan Pachanga, e hendenan. Despues nan ta move, anto e ora ei ta drenta otro. Nan a busca Ruby Perez. Ruby Perez cu mi, nos tabata asina bon amigo, hunto cu Jacinto Gantier. Anto Ruby, si mi bisa bo con e tabata yama mi, bo ta hari. Pasobra e palabra ei ta un palabra cu nan ta usa ora nos bisa mane na Republica Dominicana, ora un hende mane bo sa ta bluff, bluff un tiki, anto nan ta bisa bo tu eres aceitoso, aceitoso. Anto e a coge e gracia di yama mi asina. Si e ta na bida no e para na awoki e ta bisa mi aceite. Bo sa, e sina ami ku Ruby Perez tabata ku otro. Anto ami tabata bis'é grasa, o sa grasa ta, o sa. Anto mi ta bisa kon aki pa nan wak kon ami kuné tabata. E masha bon amigo, semper nos a keda komuniká ku otro. Mi tin, mi ta den 14 grupo riba mi telefon di tur e musiconan di Republica Dominicana y di Puerto Rico y di tur parti di America Latina cu nos semper tabata bon amigo y esnan cu nan ta considera cu nos mester traha cu otro. E ta hopi nos ta no, mi ta bisa mi ta haya tanto mensahe pa dia di nan, anto e e mensahenan e cumindamentonan bo sa di tur e cosnan di tur a keda hunto, ya. Anto Ruby cu mi semper a keda masha masha bon amigo. El a bin un biaha tempo e ta biba na Venezuela, el a sali fe Los Hijos del Rey despues el a bay canta cu Wilfrido Vargas. Cuanto biaha el a bin Aruba? Hopi biaha. Hopi biaha Ruby Perez a bin Aruba kinan cu Wilfrido Vargas. Anto e El a bin un biaha bin Cairo na Aruba, anto mi tabata na Aruba, anto nos a topa otro y nos a sali, bo sa, y despues e ta bay bek, nos ta keda comunica. El a graba un CD, el a dedique na Mocky Job di Corsou y mi persona, nos dos. El a dedique, el a bisa ta dedica especialmente na Mocky Job y Robert Jandor. Y e temponan a pasa, el a haci su bida riba su mes y Ruby Perez a bira grandi. Ya grandi mes, e tabata grandi semper, ya, tabata grandi semper, pero ora bay riba su mes tabata unico. Ya, un garganta manera nos ta bisa semper, distinto y diferente. Nan a yam'é la voz mas alta del merengue de la Republica Dominicana aña pasa. E premiacion mi ta yam'é e Grammy Dominicano, Premio Soberano na dunele. Na dun'é komo e bos mas alta di merengue Repúblika Dominikana. Awor ei Robert tabata mustra mi un potret di un biahe ku a hasi ku Ruby Perez na Fransia. Por ta nos a mustra e potret un djis, tambe Robert a post riba Facebook. Konta nos un tiki di loke tabata e biahe aki na Europa. E esun di Europa, nos a bai shete pais di Europa. Los Hijos del Rey tabata na aña 79, 80. Ya einan. Anto e empresario dor ku mi ta kere ami ta parti di mesmo manera di Europa komo e Rubiano, Kurosaleño, tur. Anto esei a hasi ku nan a bisa ey ban hiba Los Hijos del Rey nan. Nos a bai nos toka na Hulanda, nos a toka na Francia, nos a toka mi nos toka. Ya e tabata inmenso nos a keda tres luna ruman. E bida di musico no kere cu tin bes e tabata mane cualkier hende ta pensa antes tabata otro. E awendia tur hende tin e e telefon facil no, pero antes di nos e no ta existi. Camen si nos a yega cu nan a conoce nos na mundo y mas den America Latina pasobra nos a yega cu e sistema di antes cu un long play Ku nos potret riba dje, ei nan a wak nos. Ta te ora ku nos bai toka, ei ora nan ta wak nos en bibo. Ya, i asina e tabata. I nos a logra. Nos tur, mi ta papia di nos tur, nos tur a logra. Anto e tabata masha great pa nos a bai Europa, shete pais. I Ruby tabata huntu ku nos den banda. E tabata semper, semper. E kabayero ei pa mi, mi ta bisa mi ruman, mi hermanaso, mi a yam'é semper asina, mi hermanaso. Awor por ta Robert tin algun palabra pa e famia di Ruby ku ya awe no ta ei mas ku nos? No solamente pa Ruby, pero nan a pone na spañol, esto va dedicado de corazón a toda la gente de la República Dominicana, mas la colonia que vive aquí en Aruba, que reside aquí en Aruba, mi mis condolencias para todos ustedes de todo lo que pasó, esa tragedia tan inmensa, algo de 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 ¿qué podemos decir? No no hay palabras, no hay palabras lo que pasó. Estuve dos veces en Jet Set, no bai dos biaha eyden, basta un pasá. Y me duele, me duele mucho para todas las familias, mas aun naturalmente parte musical Ruby Pérez que ya no está con nosotros. Mis condolencias para todos ustedes, República Dominicana, los quiero siempre y yo sé que ustedes me quieren mucho. Por eso mismo, mis condolencias de a todo corazón para todos ustedes. Sueño con tu cara.